Эһигини эҕэрдэлээтэ Айылна үҥкүү ансаамбыла, салайааччы Василий Старостин, ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин доҕоттоор. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, ытык-мааны кырдьаҕастара, эдэр ыччата. Саха көдөрө интерэ компания уонна Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинэ кыттыһан ыытыллар үгэскэ кубулуйбут НВК кубуга бүгүн номнуо финала доҕоттоор. Ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин! Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Модун санааны, хорсун быһыыны Ийэ дойдуга уонна бэриниилээх буолууну кэрэһэлиир Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн бука барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит уонна эркин курдук эрэнэр эр дьоннорбутугар эһиэхэ эрчими баҕарабыт. Онон туһанан түгэнинэн туһанаммын биһиги эмиэ ыал аҕатын, кэргэммин эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Ээ, махтанабын. Ыытааччылар биһиги Мария уонна Ариан Семеновтар дьиэгэ кэттэрэ. Дьэ, бу онно биһиги бүгүҥҥү финалбытын үөрэн-көтөн тураммыт саҕалыыбыт. Бу бырааһынньыктааҕы күн биһини кытта бииргэ тэҥҥэ бириэмэҕитин атаарыҥ, бэйэҕит сөбүлүү көрбүт хамаандаҕытыгар кытаатаҥҥыт, ыалдьаҥҥыт, бүгүҥҥү күнү бииргэ атаарыҥ. Билэргит көрбүккүт курдук биһиги бырайыакпытыгар киирбит биэс оонньуу үгэстэрэ тобуллаҕас толкуйдаах, сымса, сылбырҕа, бэйэни кыанар, тулуурдаах буоларга иитэр-үөрэтэр, сайыннарар ураты суолталаах буолар. Онон күнүн доҕоттор, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ финалга киирбит хамаандалары ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин доҕоттор. Ол курдук, Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгэ Тулуна хамаандата Максим Гоголев, Кирилл Кириллов уонна хамаанданы арыаллыыр иккис Лөгөй нэһилиэгин баһылыга Петр Бурнашов. Ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин! Республика олохтоохторун Уус Алдантан, Тулунаттан, Тулуна олохтоохторуттан Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн ити истиҥ эҕэрдэлиибит. Баҕарыппыт этэ күннээх, былыта суох, эйэлээх халлааны. Ким күүстээх, ол кыайды. Биһиги кыттааччыларбытыгар ситиһиилэри баҕара хаалыаххайыҥ. Салгыы иккис хамаанданы көрсүөххэйин. Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ Танда хамаандатын ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин Иван Иванову, Ньургун Колодезниковы, Семен Лукины уонна Байаҕантай нэһилиэгин баһылыга Савва Егоровы ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн бастатан туран бүгүн Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн бу республикабыт эр дьоннорун бүтүннүүтүн барыларын итиитик истинник Байаҕантай нэһилиэгин дьонун-сэргэтин ааттан эҕэрдэлиибит. Онтон бүгүн биһиги бу ураты суолталаах күн диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо этэргэн бу биһиги бу 23 февральга хиппилигин аҕай Поющее мужское братство кыттан кэллибит. Ону бу биһи народный коллективпыт, Дьиэрэй народный коллективпыт кэлэн бу биһиэхэ бүгүн ыалдьа олорор. Онон дьоммутугар махтанабыт. Уоннаттан Танда туһунан кыратык кэпсиир буоллахха быйыл биһиэхэ хайдыы үчүгэйдик күүскэ барыахтаах диэммит кэтэһэбит. Ол курдук биһиэхэ спортзалбыт тутуллуохтаах, суолбут региональнай республика Посполитигэр бэриллэн эрэр. Уоннаттан биһиэхэ икки үчүгэй проектаахпыт. Кулууп дьиэтэ. Биһиэхэ инвест программа киирэрин үлэлии сылдьабыт. Оннуттан Тандаҕа түөрт геройдаах байаантайбытыгар хайдыы өссө да барыаҕа, бары түмсүүлээх буолуоххайын, эйэлээх халлааны, тобул күрэххэ биһи баҕары тибит уолаттарга барыларыгар ситиһиини, уоннаттан уһун дьоллоох олоҕу диэххэ. Ити курдук дьэ биһиги Байаҕантай нэһилиэгин үтүө сонуннарын кыратык билсэн аастыбыт уонна биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Кубок НВК күрэх сүрүн судьуйата Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел салайааччыта Семен Егоровы ытыспыт тыһынан көрсөн кэлиэхэй. Үтүө күндү күө кыраны көрөөччүлэр, саха төрүт көрүҥнэрин, оонньууларын сэҥээрээччилэр, бүгүҥҥү финальнай күрэх кыттыылаахтара дьүүллүүр сүбэ көрдөрөр этинэн хампаанньа. Бука барыгытын Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киин аатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүҥҥү финальнай күрэхпит барыаҕа биэс төрүт саха көрүҥнэринэн. Ол курдук бастакы көрүҥмүт быаны эрийии, иккис көрүҥмүт наартаны ыстаныы, үһүс көрүҥмүт мээчиги киллэр, мээчиги быраҕыы, төрдүс көрүҥмүт бэһирик сүүрдүү уонна бэһис көрүҥ быһаарыылаах киирсии халбас харата буолуоҕа. Онно бары күрэхтэһээччилэргэ барыгытыгар үрдүк үчүгэй ситиһиилэри, дьүүллүүр сүбэҕэ чиэһинэй киирсиилэри, көрөөччүлэргэ барыгытыгар үчүгэй тэтимнээх күрэхтэри. Баһыыбаларым. Махтанабыт. Уонна бүгүн биһиги күрэхпит сүрүн секретаря спорт төрүт көрүҥнэригэр киинин спортивнай эрэллэр бэлэмниир отдел иитии үлэтин методиһа Лилия Лебедева. Бүгүн финалга киирсииһин атын төрүт оонньуулара эбиллэн биэриэхтэрэ. Ол курдук бастакы түһүмэхпит быаны эрийии. Быаны эрийии. 5 метрэ уһуннаах быаҕа икки төбөтүгэр төгүрүк мас тутаахтары иилэллэр, икки кыттааччы утары-таары туран тутаахтан быаны чиккэччи тардаллар, ыытааччы хамаандатынан мас тутаахтарыгар быаны эрийэн саҕалыыллар, ким бастакыннан ортотугар кэлбит кыайар, хамаанда дьоно бары кытталлар. Дьэ, ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин ол курдук. Бу көрүҥү судьуйалыахтара спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел үөрэх үлэтин методиһа Алена Яковлева, Хотугу многоборьеҕа тренер Розалия Кармалаах уонна физкультурнай-чэбдигирдэр отдел кылаабынай специалиһа Еремей Ильин. Ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин уонна кыттааччыларбытын көрсүөххэйин Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин Танда хамаандатын Иван Иванову, Ньургун Колодезниковы, Семен Лукины уонна Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгин Тулуна хамаандатын Петр Бурнашову, Максим Гоголевы уонна Кирилл Кирилловы. Чэрэ туспут туһунан көрсүөххэйин бөҕөстөрбүтүн. Хамаандалар бары кытталлар манна. Дьэ уоннаттан судьяларга баһаалыста. Яра, бу көрүҥ көрөргө курдук икки аҥаардыы метрэ, 5 метрэлээх уһуннаах быаны тардан турабыт. Вот. Кыһылтан, күөхтэн тэҥнээтилэр. Уонна ким түргэнник ити кыһыл бэлиэҕэ диэри эрдэ кэлбит ол кыайыылаах буолар. Уонна командатыгар бастакы кыайыы очкуотун аҕалар. Чэрэ, уолаттар. Чиккаччы тардан турабыт. Чиккаччы тардан турабыт. Бэлэмҥит. Аха, бэлэмҥит. Чэ, барда. Дьэрэ хаһатыыбыт, ыалдьан биэрэбит уолаттарбытыгар. Дьэрэ тулуна дуу, танда дуу. Дьэрэ түргэнник, манна тарбах түргэнник хас биирдии команда. Дьэрэ. Бастакы команда. Ытыс кытыһан бэлэхтиэхэйин. Дьэрэ Кыһыл биэтэккэ бастыгынан кэллэ. Тулуна хамаандата атыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин доҕотор. Э, тандалар кэллэр. Аха, танда кыйда. Аха, атыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин. Аха. Аха. Чэрэ, хатылааһын бар буоллаҕына, баһаалыста. Хатылааһыны Бастакы көрүөххэйин сүөтү эрэ, барбата. баһаалыста. Спорный момент. Хатылааһыны көрөбүт биһиги билигин. Хатылааһын көрөбүт. Иккиэн мин көрдөхпүнэ тэбистэн кэлбит курдуктар. Эрэ уолаттар олох туруммуттар аҕай. Быһаарыныылаах бүгүн дьэ финал финалга хайа команда кыайыаҕай? Хас биирдии очко наадалаах манна, онуттан эмиэ биһиги ону этиэх тустаахпыт. Дьэрэ, аха. Дьэрэ. Манна хатылааһыны көрбүппүтүгэр бастакы Тулуна. Кыайыыны тистэ Тулуна командата. Дыспыт тэһэн бэлэхтиэхэйин доҕоттор. Чэрэ. Эҕэрдэлиибит. Тардан биэрдибит, чиккэччи Пока тартыбыт. ахсаан 1-0. Тулуналар. Чэрэ бэлэммит. Чэ бардыбыт. Чэрэ быа чиккэйэн турар. Чэрэ уус алданнар уолаттарбытыгар ыалдьан биэриэххэйиэн. Кыра хаалла. Тулуна командата. Тулуна командата иккис очкону ылла. Дьэрэ, молодежтар. Дьэрэ, үһүс кирси. Дьэрэ. Дьэрэ, быаны чиккэччи тартыбыт. Еремей, пожалуйста. Барда! Дьэрэ, уолаттар! Маннаттан киһи... Команда үһүс кыттыылаахтара. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Сымса, илии. Сымса, дьэ, манна тарбах оонньуута, илии оонньуута. Сүйү. Даҕаччах сүтүүлэлиэн наада. Тулуналары этиспытыһынан эҕэрдэлиэхэйин иккис лөгөн нэһилиэгэ. Бастакы түһүмэхпитин дьэ кимнээх кыайыылаах буолбуттарын биһиги биллибит, көрдүбүт дьэ уонна тылы баһаалыста Семен Егорович. Бу быаны быаны эрии диэн үчүгэй бөһүрдээх бу биһиги бэйэбит төрүт көрүҥмүт биллэн турар. Манна манна кыайыны ылла Уус Алдан Тулуна командата 3-0. 3-0 ахсаанна. Биһиги оттон бастакы түһүмэххэ Тулуна командата кыайбытын биллибит, Тулуналары эҕэрдэлиибит. Онтон салгыы түһүмэхтэргэ киириэхпит иннинэ биһиги билигин бэрт кылгас угуйукка тохтоон аһыаххайыҥ. Көрсүөхпүт. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо эһиги быһа эфиргэ Кубок НВК биэритин көрө олороҕут. Ол курдук бастакы түһүмэхпитин этэҥҥэ аһардыбыт быаны эрийини. Ол кэнниттэн бүгүн хайатар даҕаны финалы бука бары кэтээн олорор көрөөччүлэрбит ханнык команда кыайыылаах буоларын эһиги билиэххит. Ол курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Наартаны ыстаныы. Наартаны ыстаныы. 4 сантиметр үрдүктээх биэстии наарта икки эрээккэ ууруллар. Икки хамаандаттан биирдии кыттааччы тахсар уонна ыытааччы хамаандатынан тэҥинэн ыстанан саҕалыыллар. Спортсменнар биэстэ эргийэн кэлиэхтээхтэр. Ким түргэнник кэлбит кыайар. Өскөтүн кыттааччы наартаны таарыйар түгэнигэр тутатына хотторор. Хамаанда чилиэттэрэ бары ойоллор. Финалга киирбит биир саҥа көрүҥмүтүттэн наартаны ыстаныы буолар. Бүгүн бу түһүмэҕи судьуйалыахтара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев, атах оонньууларыгар тренера Ким Иванов уонна хотугу многоборьеҕа тренер Розалия Кармала. Уонна тыспытыһынан көрсүөххэйин Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгин командатын тулуналары Петр Бурнашов, Максим Гоголев, Кирилл Кириллов, Дьэрэ уонна Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин Танда командатын Иван Иванову, Ньургун Колодезниковы, Семен Лукины. Чэрэ, тыспытыһынан көрсүөххэйин. Манна тон командалар бастакынан ким барарын бээлэри билэллэр. Бээлэри билэллэр. Тон этиллибитин курдук манна таарыйыы буоллаҕына саҥаттан алгыы бара туруохтаахтар. Именно биэс эргиири баран кэлиэхтээх уонна ото таарыйбыт тугун оннутугар биэстии күндэни эбэн биэрэбит. Штрафной. Дьэ доҕоттор. Бары бириэмэҕэ бараҕыт. Күүскэ таарыйдаххытына Ким түргэнник кэлбит ол. Уолаттар бэлэмнэр, судьялар бэлэмнэр. Эһиги бэлэмҥит доҕоттор. Биир, икки, үс, барда! Дьэрэ уолаттар сэниэлээх оҕустук саҕалаатылар. Уус Алдан уолаттара көрөгү курдук финалга киирэн буолла. Дьэ ким бастакы миэстэ буоларын быһаарса дьаллар. Сергей. Дьэрэ уолаттар эрэллээхтик. Үс буолла. Олох эрбии биитин курдук баран иһэллэр. Ким даҕаны Иннин беримен бағаппар. Дек барда. Жара. Эре бэһис эргиирдэрэ. Стоп. Би барда. Стоп. Лера түспүт тыһын бэлэхтиэхэйин. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ бастакы түһүмэх бастакы наартан станааччы. Жара уоннаттан. Ариок стоп стоп блин эрдэ. Билигин командаларбыт иккис бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ күн көрсүөхтэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта. Холонон көрүөххүтүн сөп. Көрөгүн курдук Семен Лукин холонон көрдө. Жара уолаттарга ситиһиилэри баҕары хайнаbatар. Максим Гоголев уонна Семен Лукин. Жара, бэлэмҥит. 1, 2, 3, барда! Жара уолаттар тэбис тэҥҥэ бардылар. Көрөгү курдук бастакы эргиирдэрин бардылар. Олох тэбис тэҥҥэ баран иһэллэр. Эрбии биитин курдук. Иккис эргиир бүттэ, үһүс барда. Жара. Үһүс. Биир таарыйыы баар диэтилэр. Баранс, баранс. Сүрүнэ диэн дьон аартаны таарыйбаттарын наада. Ким буолла? Жара. Уолаттар О, таарыйан кээстэ. Оп! Аха. Аха. Дьэ, манаттан тулуурдаах буолуу элбэҕэ дииллэр быһа. Дьэ, уолаттар иккис түһүмэхтэрин түмүктээтилэр. Бүтэһик кыттааччыларбыт бааллар. Дьэрэ уолаттар оттон холонон көрүөххүтүн сөп. Оларын аты сэниэлэрин эмиэ харыстыылар буолар. Биэс эргиир тухары дьаты киһи сэниэтэ баранар даҕаны уонна наарталарын таарыйымыахтарын наада, тиһэҕэр диэри кэлиэхтэрин наада. Дьэрэ уолаттар бэлэм тураллар. Судьялар бэлэмнэр. Көрөөччүлэр эһиги бэлэм буллаххытына ытыспыт тыаһын билэхтиэххин уолаттаргар. Көрөргү курдук биэс эргиир диэн эттэххэ боростуой биэс эрэ диэн биир лига батар. Гынан баттып барыахха наада баны. Дьэ. Уолаттарга ситиһини баарыхайын бэлэмнэр. Биир, икки, үс, бириэмэ барда. Хоп. Дьэрэ. Уолаттар саҕалаатылар бастыгар киирдэрин. Танда, үчүгэй баатык барда. Өтө бу наартаны станыы көрүҥ оттон киһи тулуурдаах буоларын эрэйэр. Манна сиэс, илии, атах, өй, мэйии. Онуттан уопсай тугу эмиэ хайыыр туругу. Так. Аха, уолаттар бары да бары. Аха. Уолаттарбытын түгэнинэн туһанаммыт Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн эҕэрдэлиэххэйин уонна дойдуларын чиэһин Бүтэһик эргииргэ барда. эрэллээхтик Тулуна командата. көмүскүү дьалларынан эҕэрдэлиэххэйин. Ытыспыт тыаһын бэлэхтиэххэйин! Молодецтар уолаттар. Сөп. Чэрэ оннуттан хатылааһынна көрүөххэйин. Уолаттар хайдах ыстаммыттарын. Дьэрэ, бу иннинээҥҥи түһүмэхтэрбитигэр, биэриилэрбитигэр биһиги бу наарты, наартаны ойууну ыстаныыны көрбөтөх буолуохтаахпыт бу финалга киирбит көрүҥнэр буолаллар. Онтон уолаттар Шөй батык аҥаар атаҕын көтөхпүт, аҥаар атаҕын хаалларан кээспит. Дьэ, оннуттан бу үһүс нүөмэрдээх кыттааччыларбыт түмүктээтилэр. Чэ, оннуттан бүгүҥҥү иккис түһүмэхпитин түмүгүн истиэххэйин ол курдук Семен Егорович, пожалуйста. Иккис көрүҥмүт нартаны ыстаны көргү курдук уолаттар ыстаннылар, маладьыастар, эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Икки биир ахсаанынан кыайыны тистэ Тулуна. Дьэ, Тулуна хамаандаларыгар ытыспыт тыаһын бэлэхтиэххэйин. Иккис түһүмэхпитин биһиги көрдүбүт, бэрт тыҥааһыннаах киирсиини биһиги кыттааччыларбыт бэлэхтээтилэр. Санатабыт ото биһиги бүгүн финалы көрөлөрөбут. Бүгүн киэһэ биһиги бэрт сотору кэминэн күнүс киэһэ диибит. Билиэхпит кыайыылаах кимнээх буолбуттарын, онон дьэм арахсыбаккаҕа бииргэ тэҥҥэ буолуҥ диэммит өссө төгүл бука барыгытын ыҥырабыт. Сынньалаҥ бырааһынньыктааҕы күнү биһиги кытта бииргэ тэҥҥэ атаарыҥ. Биһиги бу кэтэн турар таҥастарбыт туһунан иһиэхэ сырдатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук Дьокуускай куоракка баар Футбол Якутский диэн тэрилтэ бу курдук спортивнай таҥастары эһиги баҕаҕытынан тигэн таһаарар. Онон дьэ эһиги тиктэриэххитин сананар эбит буоллаххытына тиийэҥҥит, бэйэҕит сакаас бэрэҥҥит тиктэриэххитин сөп. Дьэ доҕоттор, икки түһүмэҕи кэннибитигэр хааллардыбыт, оннуттан үһүс түһүмэхпитигэр эрэллээхтик киириэххэйин. Ол курдук үһүс түһүмэхпит буолар, мээчиги киллэр. Мээчиги киллэр. Өбүгэлэрбит кыл мээчиги оҥостон иһиккэ киллэрэ оонньууллара. Бу сырыыга хамаанда барыта кыттар, кыттааччылар тутатына үстүүтэ сыалга быраҕаллар. Мээчиги элбэхтэ киллэрбит хамаанда кыайар, тэҥнэһии тахсар түгэнигэр бастакы мээчиккэ диэри өссө быраҕаллар. Бу көрүҥү судьуйалыахтара спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел үөрэх үлэтин методиһа Алена Яковлева уонна Хотугу многоборьеҕа тренер Розалия Кармалах. Чара тыспыт тыһынан хамаандаларбытын эмиэ көрсүөххэйин, ол курдук Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин Танда хамаандатын ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин. Иван Иванов, Ньургун Колодезников, Семен Лукин. Чэрэ, хамаандаларбытын ыспыт тыһынан көрсүөххэйин. Уолаттар оттон наартаны Уус Алдан Танда командата таххар. Уолаттар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон Биһиги тун бу иннинэ бу түһүмэх биһиги эрдэтээҥи түһүмэхтэрбитигэр эмиэ биэрилэрбитигэр баар этэ. Ол иһин биһиги кыттааччыларбыт номнуоттан билэр түһүмэхтэрэ буолар. Онон дьэ билигин бу түһүмэххэ хайа хамаанда кыайар? Быспытын таанан биэрэбит. Бу көрүҥҥэ бары билэллэрин курдук бары барыгыхтара. Ким элбэх киллэриилээх ол команда бу түһүмэҕи кыайыылааҕынан ааҕыллыа. Чэрэ Семен Лукин ханна баран хааллай? Бар да буолбут. Аха. Сэ, чэрэ судьялар баһалыста. Ким бастакыннан бараҕар, ким иккис бараҕар бээлэри быһаараллар. Линияны үктүөхтаах. Браабыла быһыытынан. Холонон көрөөһүн барды. Холонон көрөөһүн суох. Аха. Чэрэ бардыбыт. Бастыгы бараҕаһаны сыыһа. Иккиһэ сыыһа. Семен Лукин күрэхтэһиибитин Үсүһэ сыыһа. Чэрэ Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин салгыы көрсүөххэйин иккис кыттааччыбытын Ньургун Колодезников. Ньургун бу нинээҥҥэ төн түһүмэхтэргэ шөйбатык бырааһын хасса даҕаны киллэрбитэ, дьэ бу ырыга ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Команда тыырачкуаҕалар. Бэрт киирбэтэ. Көрөргө курдук биһиги бу быраҕар мээчиктэрбит тылтан оҥоһуллубут буолаллар. Капиталина Михайловна Алексееваҕа түгэнин туһанан биһиги махталбытын биллэрэбит. Элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх Сахада спорт ассоциация саха төрүт оонньууларыгар спорт маастара бу түү мээчиктэри корзинаны кини уран тарбахтарынан оҥорбута. Үһүс оонньооччу. Дьэрэ Иван Иванов, пожалуйста. Чугас сылдьар. Иккис быраҕаана сыыһа. Үһүс быраҕааммыт сыыһа. Танда командата пока биир киллэриилээх. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин. Тоҕус бырагыттан. Көрсүөххэйин Уус Алдан улууһун иккис Лөгөн нэһилиэгин хамаандатын тулуналары Петр Бурнашов, Максим Гоголев, Кирилл Кириллов. Туох да биллибэт билигин. Максим Гоголев дьэ Тулуна хамаандатыттан бастакы быраҕар. Бастакы быраҕар. Холонуута суох. Холонуута суох сразу. Аха, бастакыта сыһа барда. Иккиһэ бэт кыранан сыһа барда. Үһүс мәсье. Оо. Хас биирдии шкоттон команда кыайыылаах тахсарыгар элбэҕи быһаарар. Оннук. Биһиги кыттааччыларбыт олуһун долгуйаллар. Дьэрэ иккис кыттааччыбыт Кирилл Кириллов. Хас биирдии бэрэстэбиитэл оттон эппиэтинэстээх. Уол алларааттан бараҕабын диир. Хаана. Оо. Чугас Бэт сылдьар. кыранан киирбэтэ. Дьэрэ. Иккис быраҕыы. Үөһэттэн күөрэччи. Үһүс мээчикпит хаалла. Бар это, молодец, Кирилл. Тэһин киллэрдэ. Дьэрэ, биир очко. Бар это. Салгыы Петр Бурнашову көрсүөхэй. Дьэрэ. Дьэрэ. Петр. Оо, бэрт кыранан киирбэтэ. Отой кыраннан. Эрэ иккис быраҕыыбытын көрүөхэй. Эппиэтинэс. Оо, иккис быраҕыыбыт сыыһа буолла. Үһүс быраҕыы хаалла. Үһүс мяч. Оо, дьэрэ доҕоттор, манныкка. Дьэрэ, билигин саҥаттан быраҕыы буолар. Саҥаттан быраҕыы буолар. Ол курдук Байаҕантай нэһилиэгин хамаандатын көрсүөххэйин тандалар. Дьэрэ иккиэн биирдии очколаахтар. Ол иһин бу Ровно иккис киһитэ та бары иккис кыттааччы таптылар уонна бүтэһик быраҕыыларын таптылар. Дьэрэ Ахсаан биир биир бииргэ. Туох да биллибэт. Саҥаттан бараллар дии. Саҥаттан бараллар. Аха. Дьэрэ Семен кытаат. Отой Бэрт чугас. кыранан киирбэтибит. Киирбэтэ. Аха. Ох. Оо, үстэ барахтадаҕаны үһүөннэрэ киирбэтэ Семен киэнэ. Салгыы көрсүөххэйин Ньургун Колодезников. Маарын Ньургун биири киллэрбитэ. Билигин хаһы киллэрэр эбитий көрүөххэйин доҕоттор. Дьэрэ финалга оттон хайатар даҕаны долгутуулаах буолар. Финал ата финал. Бастакы быраҕааммыт сыыһа. Иккиспит кып-кыранан сыыһа. Ньургун кытаат. Оо, үһүс быраҕаһыммыт сыыһа. Салгыы көрсүөххэйин, Танда хамаандатын оттон баҕар инники күөҥҥэ таһаарыа диэн эрэллээх Иван Иванову. Дьэрэ, Иван кытаат. Иван да баарар. Күөх экранынан оттон биир дойдулаахтарын көрө олорор буолуохтаахтар. Оо, хара баран хаалла. Иккис мяч. Оо, бэрт кыранан киирбэтэ. Дьэрэ эрэллээх үһүс мяч. Оо, тоҕустан нул диэн буолар да. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин тандаларга. Дьэрэ уоннаттан эрэл кыымнаах көрсүөххэйин Тулуна хамаандатын Петр Бурнашов, Максим Гоголев, Кирилл Кириллов. Биири киллэрдэ кыайыылаах буолар. Дьэр оттон Бары-бары ыйыктарын наада. Тулуна хамаандата көрөгү курдук бэлэмнэнэн кэлбит. Молодецтар. Оо, бэрт кыранан иккис мээчигэ киирбэтэ. Дьонно үһүс мээчикпит хаалар. Барата! Хайыбыты барахтарабыт ту? Барахтарабыт. Аха. Түмүктүөххэйин. Кыйылаах буоларын буоллулар эрээри уолаттар барахтаннар. Баар хамаанда кинилэр бырахпыттара очко биэрбитэ буолуо. Оннук. Ол иһин бары туохтарын барыахтарын наада. Искиллэриилэрэ. Бэт кыраннан дьэ. Бэт кыраннан. Бары эрэллэр. Дьэ онно команда баһылыга ээ туох баргыахтаах бүтэһик Петр Бурнашов. Дьэрэ иккис быраҕааны сыһа. Чэ уонна түмүктүүр быраҕыы. Опа! Дьэ, тыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин! Толуналарга молодецтар! Дьэ, үһүс үс түһүмэҕи этэҥҥэ эрэллээхтик түмүктээтибит. Онуттан Семен Егорович, пожалуйста. Егорович, пожалуйста. Мээчикиллэр бу миэһүрдээн тириһинэй күрэх көргү курдук мээчиктэрбит ыйааһыннара араас-араас, размердара эмиэ араас-араас. Ол курдук үс Биир ахсаанынан кыайыыны итистэ Уус Алдан Тулуна. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Үһүс кыайыылара. Үһүс түһүмэххэ кимнээх кыайыылаах буолбуттарын дьэ биһиги биллибит. Түһүмэхтэрбитин кэннибитигэр хааллараммыт дьэ кыра-кыралаан хардыылааммыт финалбытыгар дьэ чугаһыыбыт. Ким кыайыылаах буоларын бэрт аҕыйах бириэмэнэн биһиги билиэхпит. Бүгүн Кубок НВК финала буола турар. Дьон доҕотторум, билигин кылгас угуйукка барыахайын, оннотон халҕыы көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит Кубок НВК биэриитигэр эһиги финалга холбоннугут кылгас угуйук кэннэ. Саха дьоно былыр-былыргаттан иллэҥ кэмнэрин бэрт туһалаахтык, интэриэһинэйдик оонньоон, көрүлээн атааралларын астыналлара. Ол иһин даҕаныттан күн бүгүҥҥэ диэри биһиги саха төрүт оонньууларын өрө тутаммыт бу курдук оонньуу, көрүлүү эмиэ даҕаны туһаҕа атаара сырыттахпыт. Дьара доҕоттор, үс түһүмэҕи кэннибитигэр хааллардыбыт. Оннуттан билигин төрдүс түһүмэхтэй кириэххин. Ол курдук бэһирик сүүрдүү. Бэһирик сүүрдүү. Күрэхтэһээччи чуукка үрдүгэр тахсар уонна охтубакка эрэ атахтарын төкүнүтэн 5 метрини бириэмэҕэ барар. Команда үс кыттааччыта бары бэһириктииллэр. Бэһириктэн охтор түгэннэригэр тиийбит сирэ ааҕыллар. Команда төһө түргэнник уонна ыраах барбытын көрөбүт. Бэһирик сүүрдүү диэн түһүмэхпитин судьуйалыахтара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев, физкультурнай чэбдигирдэр отдел главнай специалиһа Еремей Ильин уонна атах оонньууларыгар тренер Ким Иванов. Дьэрэ доҕоттор, ол курдук кыттааччыларбытын көрсүөххэйин. Уус Алдан улууһун иккис Лөгөн нэһилиэгэ Тулуна хамаандата бастакынан барар бу түһүмэххэ. Дьэрэ ытыспытыгына көрсүөххэйин Петр Бурнашову, Максим Гоголевы, Кирилл Кирилловы. Дьэрэ бэһэриктерин талаллар, аха, холонон көрүөххүтүн сөп. Эрдэттэн көрбүккүт буолуо, Кубок НВК биэритигэр бу бэһэрик сүрдүү үрдээх интэриэһинэй, наһаа үчүгэй көрүҥ буолар. Онон манна нууччалыы эттэххинэ координация бу сис тутааһына элбэх быччыҥ үлэлиир. Ол эрэн ото бу полуфиналга уонна финалга уопсай команда Уопсай команда барыта буолар. Аха. Манна буоллаата Бэлэм туруохха наада этиллибитин курдук бериллибит разметкаҕа туохха диэри бэлиэҕэ диэри түһээттин кытта сразу тутатына иккис команда представителэ барар. Атахпытын үрдүтүөр турабыт, атахпытын уурабыт, бэлэм буоллахпытына атаххын уур. Батахпытын бэһэри көрдүгэр. Чэрэ, Уус Алдан улууһун иккис Лөгөн нэһилиэгин Тулуна хамаандатыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Внимание, марш! Я барда. Барда. Бириэмэнин тутуоххайын. Ханнык баҕар киһини ытыахтарын сөп. Команда бэйэтэ быһаарар. Тиһэҕэр тиийэн баран онно бэһирикпит муостаҕа түһэр тыаһын биһиги истиэхтээхпит хайаан даҕаны. Ол кэнниттэн иккис киһи бэһиригин сүрдүбүтүнэн барар. Ол кэмҥэ Максим Гоголев бэлэм турар. Максим атахпын уур. Иккис кии барда. Иккис кии барда. Эмиэ хайдах атаҕы ууран туран бастаан саҕалыырга эмиэ элбэх быһаарар быһалаах дии. Оннук. Оттон командалар бэһэриктерин бэйэлэрэ талбыттара. Рекордпут манна бии барыыга 10 секунда төрдөн биир сотай. Наһаа үчүгэй. Хаҥалас. Дьэр. Тулуналартан Максим Гоголев бэһиригин Үс киибатта. Дьэрэ. Дьэрэ. Үспүт барар. Эрэллээхтик Кирилл Кириллов. Үс киһиннэн. Ол төттөрү барар. Көрдөрөр. Маннык саамыахха наада, команда туһугар. Стоп! Дьэрэ. Бириэмэбит. Үһүс түһүмэхпит бэрт кыранан. Бэрт кыранан. Бэккэ хааллыбыт. Дьэрэ, көрүөххэйин доҕоттор. Бэрт кыранан ото тиийиэхтээх сиригэр диэри тиийбэккэ хаалла. Хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Дьэрэ ол курдук Петр Бурнашов бэһири үрдүгэр тахсан бу эрэллээхтик баран иһэн көрөҕүт. Ол кэнниттэн Максим Гоголев эрэллээхтик тиийбитэ. Кирилл Кириллов бу түһүмэххэ бэрт кыра хаалбытын кэннэ. Уопсай бириэмэлэрэ 1 мүнүүтэ, 20 күндэ 09 Дьэ, Дьэ, тыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин толуналарга. Салгыы көрсүөххэйин Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин Танда хамаандатын ол курдук Иван Иванову, Ньургун Колодезниковы, Семен Лукины. Чэрэ уолаттар хааман сиинэн киирдилэр. Бэһириктэрин тала сылдьаллар. Дьэраттан финал, финалга хайдах хаамалларын көрүөхпүт. Билигин финал аата финал. Уолаттар оттон долгуйаллар. Уолаттар эрэллээхтик хаамаллар. Чэрэ хааматлаан Бэлэмнэнэн көрдө. Ким ханнык представитель ким барара, инники барара бэйэлэрэ быһаараллар. Саҕаланыар диэри аны туран көрүөххэ сөп. Дьэрэ Байаҕантайдар маладьыастар, дьэрэ кэлэн эрэллээхтик финалга киирэннэр. Тыга сүдү урабыт. Финалга даҕаны кыттыы бу улахан кырдьык кыайыы. Элбэх команданы кэннигэр хааллардылар. Чэ. Бэлэм буоллахха илиигин унаар. Олорон биһи кыайыылааҕы билиэхпит. Дьэрэ бэлэммит. Бэлэммит. Внимание, марш! Дьэ, бириэмэ барда. Бириэмэ барда. Танда командатыттан Ньургун Колодезников дьэ бастакы биһирэги эргитэн тиийиэхтээх сиригэр диэри хайаан даҕаны тиийиэн наада. Ааспыт биэриилэргэ Хатас нэһилиэгэ шөбөтө кыттан иһэннэр бу биэриигэ Хоп, иккис киһи барда. Шөбөтө кыттан иһэннэр бастыгы же Быраабыланы арый даҕаны ситэ кыратык өйдөөбөтөх түгэн тахсан хомойуох иһин бу түһүмэххэ тэбиллэн хаалбыттара. Уонна бу командалар иккиэн кыайыылаах буолаллар. Араас ньыма, араас албас барыта баар. Тэбэн да көрөллөр. Кытыытыгар түктээн бараллар. Оп, үһүс барда. Дьэрэ. Дьэрэ Иван Иванов. Иван Иванов оттон билигин тиийэн эрэ наада. Дүүтүн курдук бириллибит расстояниены аастара. Хамаандатын инники биир түһүмэх кыайыылаах буолуохтаахтар. Олох бэйэм иннэ үрдүө туруо курдукпун олох манна. Көрөөччүлэрбит даҕаны эһиги ону курдук той үчүгэйдик барда. Бириэмэтэ да Кыттааччыларбыт биир дойдулаахтара сүтөгүл. Туһаанда. Стоп! Тандаларга. Биһиги үһүс түһүмэххэ бэһириги инитигэр ыытаммыт үһүс түһүмэхпитигэр кыайыылаах кимнээх буолбуттарын билигин бэрт сотору кылгас бириэмэннэн билиэхпит. Дьара байаҕантайдары көрүөххэйин. Семен Лукин бу биһиги аатырбыт улуу тустуукпут Роман Дмитриевы киинэҕэ оонньообута. Бары сотору кэминэн улахан экраҥҥа Семен Лукины көрөөрүҥ диэххэ. Харахпыт хайдара хайгыы көрөр. Бу Чара оннотон биһиги тылы биэриэххэйин сүрүннүүр судьуйабытыгар Семен Егоровичка. Пожалуйста. Бэһэрик сүүрдүү төрдүс көрүҥмүтүгэр бу манна командалар бары үчүгдүк кытыннылар. Уонна эпикке диэри бу көрүҥмүт результата диэххэ наада. Так, бастакы миэстэни манна кыайыылааҕынан таххар Уус Алдан Танда. Тандалар дьэ биир улахан очкону хуруммуттарынан эҕэрдэлиэххэйин. Дьэ уонна эмиэ биир тыҥааһыннаах киирсиилээх биһиги түһүмэхпит халбас харата. Үгүс көрөөччүлэрбит интириэһиргээҥҥит дьэ олох инньэ үрдүгэр олороҥҥут эмиэ көрөр биир көрүҥҥүт буолуохтаах. Онон дьэ быһаарыылаах биһиги халбас харатын көрүөххэйиҥ. Халбас харата. Бу көрүҥҥэ ким түргэн туттунуулааҕа сымсата быһаарыллар. Ол курдук түөрт миэтэрэ уһуннаах бэрэбинэ үрдүгэр икки киһи туран, бэйэ-бэйэлэрин охторсуохтаахтар, бастакынан сиргэ үктэммит, кыайтарар. Чара халбас харатын судьуйалыктара Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев, физкультурнай чэбдигирдэр отдел кылаабынай специалиһа Еремей Ильин, атах оонньууларыгар тренера Ким Иванов, ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин уонна халбас харатын билигин кыттааччыларын көрсүөххэйин. Уус Алдан улууһун Байаҕантан нэһилиэгин Танда хамаандатын Иван Иванову, Ньургун Колодезниковы, Семен Лукины ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин. Уонна Уус Алдан улууһун иккис Лөгөн нэһилиэгин Тулуна хамаандатын Петр Бурнашов, Максим Гоголев, Кирилл Кириллов. Халбас харататтан билэрги курдук икки утарта бастакы ыҥырыллыбыт кыһылтан, иккис ыҥырыллыбыт күөхтэн киирсэр. Манна буолан ити этиллибитин курдук Танда командата кыһылтан киириэҕэ, Тулуна командата күөхтэн. Дьэ. Дьэ доҕоттор, манна ким кимниин киирсэрин бэйэлэрэ билэллэр. Бэйэлэрэ быһаараллар. Дьэ бастакы түһүмэххэ көрсүөххэйин уолаттарбытын. Ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин доҕоттор. Ытыспыт тыһынан сүрүннүүр судьуйалар. Ол курдук Тулуна командатыттан Дьэ кыйбыт Кирилл Кириллов уонна Ньургун Колодезников киирсэр буоллулар. Бэлэмҥит? Чэрэ, уолаттар эллээхтик тахсан Халбарытыһыыра манна. Именно халбарытыһыыра булуктах. Чэрэ, уолаттар кытаатын. Бастакы киси Уолаттар чугас кэллилэр. Атака киири хо. Опа! Отуспут тыһым Ньургун Колодезников кыайыыны сурунар. Тандаларга бастакы очко. Бастакы түһүмэх. Танда хамаана тилер барды. Эрэ уолаттар. Көрөрбүт кудуоттан Ньургун роһунан үрдүгүнэн уһун. Кирилл хайдара хапсаҕайга майгынныыр падыр хапсанар. Уолаттар оттон бэйэлэрин билсэр курдук киирсэ сылдьаллар. Элбэхтэ Уус Алдан иһигэр киирсии буолуохтарын сөп. Улуус улуустай күрэхтэргэ улуус иһигэр буолар. Кинден урут түспэт. Чэрэ Кириллгэ ыалдьааччылар барбыт Ньургунга ыалдьааччылар барбыт Дьэ, уолаттар Оксе, аха. 2-1 ахсаанна кыайыны түстэ. Танда командата. Ытыспыт тыаһа. Бастакы очкону аҕалла. Дьэбээтин командатыгар очко аҕалла. Салгыы Максим Гоголев уонна Иван Иванов. Иван Иванов, аха. Дьэрэ, кыһыл муннуктан Танда командатыттан Иван Иванов, күөх муннуктан Максим Гоголев. Иккис күрэх. Команда бэрилиннэ. Дьэрэ, уолаттар тахсан эрэллээхтик тураллар. Утары көрсөн тураллар. Аха. Валитная чөбөтүк анньан көрөр. Уолаттар хайдара омос көрдөххө майгыннаһар да курдуктар эбит аха. Иван Иванов этэр дьон. Албас харата диэн дьэмээнэҕэ аттамматах түһүмэх. Ким кыайыылаах тахсарын дьа ким да билбэт. Дьэрэ Бастыгы команда, бастыгы очко Танда команда тыыр барда. Бэт, бэт кыраннан арый даҕаны инники үктэнэн кэбистэ. 1-0. Дьэрэ. Ааспыт оттон көрдөрүүгэ Максим үчүгэйдик кыттыбыта. Барыларын кыайталаан. Тандалар халбас харатыгар бэлэмнэммиттэр аҕа өтө көстөр. Реванштыы дьаллар. Көрөргө курдук бу иннинээҥи полуфиналга ми киирсэн тураллар. Онно Максим Гоголев Уйбаан Иванову кыайан турар. Дьэрэ, онтон ол бириэмэ ааспыта. Бүгүн финал доҕоттор, финал. Дьэрэ. Ахсаан биир-бииргэ. Биир-бииргэ буолла. Уолаттар иллээн тутуһаллар. Дьэрэ уонна быһаарыылаах үһүс түһүмэх. Дьэрэ. Дьэрэ. Кэрэ. Иван кайрабитту, Максим кайрабитту. Иван ыадьаслы барбытту! Максим ыадьаслы барбытту! Дьэрэ, ыһыы-хаһыы быһыгар уолаттарбыт утары тураннар албас харатын киирсэ дьалар. Дьэ кытаатын. Нэһилиэкки көрө олоро буолуохтаах. Уус Алдан барыта көрө олоро буолуохтаах. Саха сирэ барыта көрө олоро буолуохтаах. Дьэ эрэ доҕоттор, аха. Финалга киирбиттэригэр оттон уолаттар элбэх тургутууну ааспыттара. Оннуттан бу халбас харатыгар күлэ-үөрэ үчүгэй баатыр киирсэ дьаллар. Аха. Ким Ол эрэн түһүөн баҕарбат. Ол эрэн үһүс түһүмэх быһаарылаах очко. Кэтээн. Эрэ манна тахха киирээһин суох, үчүгэй баты үтүрүсүһэн, анньыһан кыайыллар. Албартаһан эрэ кыайсыахтаахтар. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Максим атаакалыыр. Баанньа көмүскэнэр. Кирсииби сытырхайан иһэр. Ол эрэн үһүс түһүмэх хайатар даҕаны биир очко ханнык эрэ хамаандаҕа барыахтаах. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Максим атаакалаан көрдө. Ол эрэн Эрэхэчийэр. Уйбаан көмүскэннэ үчүгэйдик. Эрэ уолаттарбыт тыыналлара манна иһиллэр. Эмиэ баранар быһылаах. Да баранар да буллаҕа дии. Долгутуу да баар, эмиэ да бараныы баар. Барытын бысталлара буолуо. Эппиэтинэһэ бэт. Эппиэтинэһэ бэт. Биир даҕаны очкоттан дьэ ким кыайыылаах буолара эмиэ быһаарыллыан сөп. Дьэрэ уолаттарбыт. Ыксаама дииллэр. Максим Гоголевка. Аха, уолаттар. Иван Ким Иванов. да урут түһүөн баҕарбат. Тыынылар. Минутар дугунар киристилэр быһылаах. Дьэрэ биир захват дьыаланы быһаарыан сөп. Оннук. Биир манна хамсаныы. Ол эрэн ким даҕаны уруттуон баҕарбат. Биир. Биир кылбар хамсаныы. Дьэрэ хоп хоп. Иван Иванов Эр тыҥааһыннаах киирсии кэнниттэн Иван Иванов кыайыыны сурунар. Байаҕантайдарга тиснэҕэрдэ уонна хатылааһынын көрүөххэ доҕоттор. Дьэрэ. Дэр уолаттар бу толох күлэ-үөрэ. Чөй оонньуу сылдьар курдук кииристилэр. О, бу чөй батык хайаабытын кэннэ. Аха. Үһүс түһүмэх дьэ Иван Иванов кыайыылаах буолбутунан эҕэрдэлиэххэйин. Салгыы көрсүөххэйин. Дьэрэ быһаарыылаах үһүс кыттааччылар. Дьэ, Петр Бурнашевы уонна биһиги аҕа баһылыкпытын Салаваныш. Дьэрэ, баһылыктар киисиилэрэ. Савва Егоров. Команданы арыалааччылар, дьэ, баһылыктар бу түһүмэххэ эмиэ күөн көрсөр буоллулар. Бастакы киисиилэрэ. Уолаттар эрэллээхтик тураллар. Отой ыксаабаттар. Бу буоллаҕа дьэ холобур буолар дьоннорбут дии. Биһиги Тулуна командата биир очкону сурунна. Тулуна биир очкону орунна. Петр Бурнашов эрэллээхтик астыгашкытын орунна. Бэрэ. Ахсаан биир-бииргэ. Иккис очкону Байаҕантай Биир-бииргэ. Дьэрэ. Үһүс түһүмэх буолар буолла доҕоттор. Көрөн кэбиһиэхэйин. Ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин баһылыктарбытыгар. Финал доҕоттор. Финал. Бүтэһик схватка кыайбыт маны кыайар. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Байаҕантай командата бу түһүмэххэ Ытыспыт тыаһын бэлэхтиэхэйин. Сааба Дьөгүөрөпкө Байаҕантай нэһилиэгин баһылыгар уонна хатылааһыннарын көрүөххэйин. Дьэрэ уолаттар кылбар хапсаныылары. Опа! Ити курдук биһиги түмүктүүр түһүмэхпитигэр Халбас харата диэн түһүмэхпитигэр кыайыылаах ким буолбутун Семен Угарович алста. Албас харата тобуом еще төрүт көрүҥмүт ол курдук оонньуулартан да эмиэ эппиккэ диэри ааспыт полуфинальнай күрэхтэһиигэ эмиэ бу уолаттар эмиэ киирсибиттэрэ. Көрөгү курдук үс нуул ахсаанынан кыайын тистэ Танда командата. Абынан бэриэхэйин. Ытыспыт тыһын харыстаабакка таһыныаххайын, тандалары эҕэрдэлиэххэйин. Оннуттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ финалга дьэ кимнээх буолбуттарын аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит. Оннуттан биһиги кылгас угуйукка барыхайын. Хардыттан харды, кэнниттэн хаамыы, сайдан иһэри, олохпут суолы саҥаттан саҥа үйэҕэ үктэл тэҥҥэ бии бары батыһабыт батыһабыт. Олох сасыһар суох кистэлэҥ тыл бу дойду аспыт кэм бу дойду урукку биириэмэ элбэхтэ араарар дьону салгыы барарга кыах иккистэн көстөр кыах иккистэн көстөр. Күөх халлаан, күөх хонуу, ыраас үрэх, ыраас өрүс, сир дойду бу айылҕа көстүүтэ кэрэ, салгына ыраас, исэтэ хара, тасата тардар, куолаһа кэрэтин саннатаатынын, ириҥ арас дьон тосус бээтии, өйдөр буккуһан олохпут дьиибэтэ. Олохпут дьиибэтэ. Олох сүрүк устун бииргэ айанныахха, инники диэки эрдэттэн көрүөххэ. Олох сайдар, үөһэ устар, тэҥҥэ биһи бары батыһабыт, батыһабыт. Hey-oh, hey, hey-oh, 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 hey. Хардыттан харды, кэнниттэн хаамыы. Эһигини ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлээтэ Илдар. Хардыттан харды диэн ааттаах ырыата Николай Уваров тылыгар уонна мелодиятыгар буолар. Дьэ күндү көрөөччүлэр, саха телевидениетын таптаан сэргээн көрөөччүлэрэ, бу бакынбыка биэрибит түһүмэҕэр, бу финалыгар биһиги кимнээх кыайыылаах буолалларын дьэ билэр чааспыт тиийэн кэллэ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр, болҕойуҥ, өрөйүҥ, чөрөйүҥ. Оннуттан командаларбытын ытыспыт тыаһынан уруйдатан айхаллатан көрсүөххэйин ол курдук Уус Алдан улууһун иккис Лөгөй нэһилиэгэ Тулуна командатын Максим Гоголев, Кирилл Кириллов уонна Лөгөй иккис Лөгөй нэһилиэгин баһылыга Петр Бурнашову. Уонна ытыспыт тыаһынан көрсүөххэйин Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ Танда командата Иван Иванов, Ньургун Колодезников, Семен Лукин, Уонна Байаҕантай нэһилиэгин баһылыга Савва Егоровы. Онно биһиги күрэхпит сүрүн судьуйатынан Семен Егорович Николаев буолар. Көрсүөххэйиҥ уонна Кубок НВК күрэх продюсера Максим Викторович Березины. Дьэ, Семен Егорович, баһаалыста, дьэ, биһиги күрэх кыттааччылара, дьэ, ким инники күөҥҥэ тахсыбытын, ким иккис миэстэ буолбутун билиһиннэрэргэр. Бу күрэхпит сүүрдээх сүүрдүк ааста. Бу бары көрбүккүт, истибиккит курдук 16 команда кэлэн күөн көрүстүлэр. Бу иннинээҥи эфиргэ тэппиккэ диэри бу командалар үчүгэйдик күүскэ киирсэннэр, быраабыла уларыйбытын үрдүнэн киирсэннэр миһин биир кыайыылааҕынан буолаллар. Уонна бу бүгүн кэлэннэр финалга үрдээх үчүгэй киирсиини утарсыыны оҥордулар бэйэ-бэйэлэригэр. Оннук мин эҕэрдэлээн биэриэхпин баҕарабын. Уонна тонне диэн тураммын иккис миэстэни ылар аҕыс очукуолаах отой бэт кыраннан хаалла Уус Алдан Танта нэһилиэгин командата. Дьэрэ. Биһиги кыайыылаахтарбыт дьэ анал сертификатынан уонна бу курдук мэдээлинэн наҕараадаланаллар. Ытыспыт Харыстаабакка таһынан биэрэккэ Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ Танда хамаадатыгар. Ол курдук Байаҕантай нэһилиэгин баһылыга Савва Егоров, Иван Иванов уонна Ньургун Колодезников, Семен Лукин. Уолаттар эрэллээхтик иккис миэстэ буолбуттарынан өссө төгүл эҕэрдэлиэххэйин уонна дьэ Бу курдук саха төрүт оонньуутун өрүүтүн инники күөҥҥэ тутаннар бэйэлэрин дьонноругар-сэргэлэригэр үтүө холобур буолалларын бэлиэтээн этиэхпитин баҕарабыт. Онноттон бастакы миэстэни бэт үчүгдүк киирсэн ылла хетта школаах Уус Алдан Тулуна таһынан биэрэххэйин. Ол курдук иккис Лөгөй нэһилиэгин баһылыга Петр Бурнашов, Максим Гоголев уонна Кирилл Кириллов. Ытыспыт тыһынан эҕэрдэлиэххэйин. Кыайыылаахтарбыт көрөргүт курдук, бу курдук мэдээллэринэн уонна 105 тыһыынчалаах анал сертификатынан наҕараадаланнылар. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Ытыспыт тыһы. Бу командалары пикке диэри үстэ киирсэн дии. Үс отбор ааһаннар бу бүгүн кыайыылааҕынан буоллугут. Эһиэхэ улахан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Сөп, оннуттан эҕэрдэ тылы этэрин көрдөһүөххэйин Кубок НВК күрэх продюсерын Максим Викторович Березини. Баһаалыста. Оннуттан самый главный кубокпутун бери бу. Ытыспыт тыһы Харыстаабакка таһыныахайын доҕоттоор. Кубок НВК кубога дьэ эрэллээхтик Тулуна хамаандатыгар барда. Ытыспыт тыһы! Тулуналарга уруй! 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 Айхал! Айхал! Наһаа үчүгэй. Дьэ үөрүүлээх түгэннэн оттон эҕэрдэлээн тураммын, тулуналар эҕэрдэлиибин, онон осыным бу НВК төрдүс күрэҕэр, НВК кубогын төрдүс күрэҕэр кыттыбыт командаларга барыларыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Түгэнин туһунан тоҕо диэтэххэ, оттон биһиги бырайыакпытын өйөөн, мустан, эччиллэн кэлэн туох бааһыраларын, күүстэрин уурбуттарыгар, бириэмэлэрин анаабыттарыгар эһиэхэ туох баар командаларга барҕа махталбытын тиэрдэбин. Оннуттан эһиил юбилейный буолуо диэн санаа баар, ол курдук бэһис төгүл ыытыллыаҕа. Ол онно өссө үчүгэйдик бэлэмнэнэн, өссө үчүгэйдик хаамайдьа кыайыылаахтар бары мустан кытталлар диэн буоллар диэн баҕа санаа баар. Онон дьэ күстээхтэн күстээхтэр кэлэн кыаххытын көрдөрөн, оннуттан бу маннык төрүт оонньуулары айыннара турун диэн нэһилиэнньэлэргэ, тэрилтэлэргэ бэйэҕит маннык күрэхтэһиилэр тэрийэн ыыта туруҥ диэн ыҥырыыны этэбин. Иннинэн тураммыт, онно өссө тулуналарга итии истиҥ эҕэрдэ. Тандаларга кыл мүччү, бартын мэжик баарда. Бары бары бэккэ диэн көрдүгүт, мэжик баарда, ол курдук мэжиккыттан нуччулар эттэххэ удача эмиэ оруолу оонньуур буолар. Ононтон түгэнэн туһанан Савва Ивановичка махтаннахпына бу тандалар биһиги Кубок НВК-бытыгар төрдүһүн кытталлар. Оннуттан сылтан сыл аайы тупсан иһэллэр. Онон эмиэ бэйэ сүбүлүттээх тэрээһиммитигэр күүтэбит, оннуттан эмиэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги кыайыылаахтарбыт кылгас эҕэрдэлээхтэр быһылаах истиэххэйиҥ. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн өссө төгүл барыгытыгар эҕэрдэ. Бу Кубок НВК маннык тэрийбиккитигэр тэрийээччилэргэ барҕа махтал. Тому урут 4 сыл быһа урут бэйэм эмиэ көрөөччү быһыытынан телевизорынан күөх экран нөҥүө көрөр этим. Онтон көрдөххө боростуой курдук этэ. Онтон быйыл дьэ бэйэбит команда туруна туруорунан бастакы сырыыбытыттан бу кубок ыллыбыт. Онно ото бу Өбүгэ Ньуутун бу кубок сыалын хоргун хитте дии саныыбын. Өбүгэ Ньуутун көҕүлээһин куйаар хитимигэр көрдөххө кыра оҕолор, оскуола оҕолоро уже ити кириэс тэбиитинэн бу күрэхтэринэн уже күрэхтэһэ дьыллар биһи оскуолабытыгар оҕобут уһуйааныгар эмиэ инник же түһүмэхтэр буоллулар. Онон бу передача сыалын соругун хитте дии саныыбын. Сөп, олус үчүгэй биһиги тулуналары өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна күндү көрөөччүлэрбит бу биэриилэр тухары кыттааччылар биһиэхэ араас сахалыы хамсаныылары имигэстик, сымсатык оҥороннор сөхтөрдүлэр. Онон дьэ кырдьык даҕаны бу кэнчээри ыччакка өссө даҕаны бу курдук төрүт оонньууларбыт салҕана туруохтара диэммит биһиги эрэнэбит уонна күндү көрөөччүлэрбит Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн бүгүн биһиэхэ Тандаттан Дьиэрэй народнай коллектива кэлэн ыалдьыттыы олорор уонна бээлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бастатан туран бүгүн наһаа үчүгэй күрэхтэһии ааста бу биир дойдулаахтарбытын бастаабыттарынан эҕэрдэлиибит. Биһиги быйыл төрдүс төгүл билэн кытынныбыт Максим Викторович эттэ. Ол курдук үстэ финалга таххаһыртыбыт. Төрдүс буолбуппут, үһүс буолбуппут, быйыл иккис буоллубут. Муннаттан эһиил юбилейный сылбытыгар, бэһис сылбытыгар хайаан да кыттыахпыт диэн этэбит. Оннаттан уже эмиэ күүскэ киирсэрдии былаанынан эрдэттэн эчиллэн кэлиэхпит. Быйыл ити хамаатылар тахпатахтара кырдьык финалга, ол иһин биһи иккис буолан бараммыт арый бэлэмэ суох кэлбиппит. Оттон хин үчүгэйдик кииристибит диэн сыаналыыбыт. Оннаттан сылын аайы бу традиционно биһи уже төрдүс сылбытын бу НВК бу именно ыытар дьоммутугар сылын аайы бу торт бэлэхтиибит. Кинилэр манна үчүгэй баадык бары үлэстэр үчүгэй баадык сииллэр диэххэ. Маннаттан бу эдьиийим, биги төрөөбүт эдьиийим Любовь Ивановна сылын аайы оҥорор. Маннаттан Максим Викторовичка туттарабын көҥүлээн. Дьэ, ытыспыт бэлэхтиэхэ сааммат үгөрөттө. Баяганты бэһири Махтанабыт. Уонна Уонна Дьиэрэй народнай коллектив Нандаттан биһиэхэ бүгүн Лонгинов геройга анаммыт ырыалаах кэлэн олорор. Истиэхпит инне кылгастык өссөҕөт. Ону тэрийээччигэ Максим Викторовичка эмиэ бу бэйэбит өйдөбүнньүктүн биэрэбит. Кисигой. Там Баянтай нэһилиэгэр эмиэ Савва Ивановичка. Наһаа үчүгэй. Молодецтар. Ну, бу кыттыбыт уолаттарбытыгар эмиэ Кирилл Кирилловка улахан махталбын тиэрдэбит. Кирилл баар буолан барытын оҥордо, барытын бүтэһиккэ ылы. Кирилл Кириллов. Ытыспыт тыһын харыстаабакка таһынды. Кирилл Кирилловка. Максим Сергеевич Гоголевка. Максим Гоголев. Ытыспыт тыһынан көрсүөххэйин. Уолаттар оттон командаларын туһугар турулаһан киирсин үчүгэйдик Дьэ, баргыта барга махтал, дьоллоох доровой болун. Дьэ, уонна Дьиэрэй народнай коллектив толорутугар Лонгинов геройга анаммыт ырыаны бу түгэҥҥэ биһиги истиэххэйиҥ. Баян доҕуһуоллаах кэлэннэр биһиэхэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн бэйэлэрин эҕэрдэ нүөмэрдэрин бэлэхтииллэр. Ким тутта кэпсири тыаһа. Дьиэрэй народнай коллектив толорутугар Лонгинов геройга анаммыт сүрдээх үчүгэй баян доҕуһуолунан биһиги ырыаны истэн аастыбыт. Бу түгэҥҥэ биһиги бырааһынньыктааҕы эфирбит түмүктэнэр, кыайыылаахтары биллибит, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Дьэ доҕоттор, Уус Алданнарга түспүт тыаһын бэлэхтиэхэйин! Тулуналар молодежтар, оннуттан аныгыскы бэһис түһүмэхпитигэр хайатар даҕаны бука барыгытын күүтэбит. Оннуттан Кубок НВК бу көрөөччүлэригэр, саха иһитиннэрэр көрдөрөр компания үлэһиттэригэр барҕа махтабытын тиэрдэбит. Оннуттан түгэнинэн туһанаммыт Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн бука барыгытыгар эр дьоннору эҕэрдэлиибит. Биһиги эфирбит манан түмүктэнэр, финал бүттэ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри! Дьоллоох буолуҥ!